Norok tini social media Pirmani tamni bagai ma failekya. Media takuk songno belaikhane hambai. Sung tini social media o Pirmani karon hungkai mo hai. Thangnai 5 tarik February robani salo sini 27 Kolanpur Bidhan Sabhani Bidhan Sabha khobjak Prem Singmung rangni bisingo nograi kopra school sung kaisa tipra mothani program ungkha a jagao sini 27 Kolanpurni candidate sini madam monihani yagromoi 33 family ni 96 voter sini thanchani mariwa hamjagui chungbai join khaile thekya a join khaimani tain dino 6 tariko je sini opposite party BJP party rok borok abono sairika tamo o jagao kono joining koroi nil sihni parani joto parani bumungno tlang tlangi list khayei borok abo ahaina fact khai joining khairibo hinai a kogrongno phirongno bagai o amsaini lukurok belaikhani khadujak boro belaikhani ongkojak abon bagai chungtini social media o ma phaiman ka bor sawotamo kono joining khaima koroi abon nil si borok para para thangai bumung list khaise borok abo social media o riru abote hinai a kongno phirongna bagai na chungtini oro phailaijak abo noro media takuk songna ang koinai norok abo saimana hkai iko o amsaini lukurok aning blog je busai tongnai borong no norok kok sungui nai mano abo ki kukubuida borok joining khaika na oro nilda akong rong norok sungui nai mano Ingkai tabuk aja message khlainyai sekango obrongnon tam kok kesana musu social media bising di hanya hai a message khainai rong no ang sana musungo borok abo tui khayei fake news rok khayei borok tam mo khaina musung abo borok no saimano fiaba borok je sakpano chini tiprama thano mane siklungna naithu fake news khayei sung toto ujarang nai borok joto chini bagai chaya khaitu aboni bagai ang nong social media an bising tikai ang sana muchungo challenge khaina muchungo obo phainai 16 tarigo aboni porichoy mannai aboni je final 16 tarigo abo tiprama tharok busuk thancha tong chin tipra sarok busuk thanchani mariwo tong bor adino no abo saimanai o thai ingkai bo bisiklai o thai hingkai Krishnacharan bisi Krishnacharan para Sandinagar GP ingkai tabuk lukurangno bo hai kok kesarna musu lukurangna ang mo no kok kesana mo sungo jotho lukurangna sini je lukurok narok bibinno social media tei boluk nok tongna সারা ত্রিপুরা রাজ্য সিনি থানচানি মারিনা হামজাগৈ বুবাগ্রানা